Komisaun C Parlamentu Nasionál husu governu aselera prosesu sira ligadu ho fundu infraestrutura ho kualidade. Prezidente Komisaun C Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu finansas públikas iha ámbitu Semináriu Nasionál Panorama Orsamentál tinan 2026 iha sesta semana ne'e, husu Ministru Planeamentu, Investimentu Estratéjiku, Gastão Sousa, ne'ebé nu'udar mós Prezidente CAFI, atu aselera prosesu hotu ne'ebé mak iha fundu infraestrutura ho kualidade, nune'e bele hasa'e ezekusaun orsamentu ba fundu infraestrutura. Líder Komisaun C hateten lia hirak ne'e relasiona ho ezekusaun orsamentu ba fundu infraestrutura ne'ebé foin atinje porsentu 30 resin. Loos, to'o agora ne'e, sira-nia ezekusaun, osan boot ida tau ba ne'e, sira-nia ezekusaun. Ami ko'alia ona para sira-nia prosesu sira aprovizionamentu ne'e tenke la'o lalais uitoan. I tanba agora ita iha tiha ona fulan Outubru, se pagamentu karik mak ema hatama ona pedidu karik labele budu-budu hela iha ne'ebá de'it, ema barak mós halo tiha ona, kada vez iha kompañia balu halo tiha ona servisu, mas governu seidauk halo pagamentu de'it. Entaun, buat prosesu sira-ne'e, aprovizionamentu nian, finansas nian, halo lalais para bele hasa'e ezekusaun orsamentu. Ligadu ho asuntu ne'e, Ministru Planeamentu, Investimentu Estratéjiku, Gastão Sousa, rekoñese ezekusaun ba fundu infraestrutura ki'ik tanba prosesu aprovizionamentu atrazu, maibé importante mak projetu sira ne'ebé mak implementa ho kualidade. Foin 33%. Agora ami tenke halo esforsu ida oinsá bele sa'e liu, mas sa'e liu mós mak ne'e. Projetu tenke di'ak, kualidade di'ak, tenke selu. Se la di'ak labele selu, ita labele gasta osan Estadu arbiru de'it. Por ezemplu, haruka ha'u halo muru protesaun ida kualidade la di'ak, ha'u bá selu de'it, kan labele ka. Tanba ne'e mak ADN iha, donu projetu iha fiskalizasaun, tenke halo di'ak, mak foin selu. Tuir portál transparénsia husi governu ne'ebé GMN asesa, iha sesta ne'e, ezekusaun orsamentu fundu infraestrutura ba tinan ne'e foin atinje porsentu 36 husi totál orsamentu tokon 300 resin. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.